Yo na chile se media masiwa mo chairman hafara chairman community policing igo tu achire ko replace igo ya about security ito ya sale kire the last 1 month krem ya chile igo sana so lende na karto watria magana ya abantu babere bagwa kwimioro sana lakini tu anarenge bichane binge biko ga ndibera mo HPP na bari batatu bane na bagwa kabanta be mioro de na bene be korunya mira county na bande ba kurua bange bari suneka na ma timu ya gatatu na bana to kurunga street boys ba bera bafu 18 bande ba bera bagaka because ya drugs ya bere nyinge se town so bana kare ba nyuri nya sole chine madawa ya kurebia na be go bidding ba so ka bari gendagera to atemile to akote meeting na stakeholders once security county ngima community policy na nyumba 10 tuabekerenga kituta tukuja kori patrol tuatabetia county commander na commissioner they are aware so tawni tunyira ni 24 economy na ngurumagega torenga ngakiekoba the problem tubugate ne likera banta bakonyore bari ne chipigipigi ne tuto na magoro interact finance na intwegera ne tokona ne chipigipigi to na turachare ko ikera banta na mbende yagerera bana babagwa kabantu bagakare ko famiwa sana ndubwate timu ere Uhuru Plaza na Market Plaza amangane chisimi abantu abana uba changira abantu goitwa kulingana na uchunguzi tu akora from the ground kera bana babako toresha abantu babore chisimi kera babore chisimi chibera abantu balbaji ku flash nesimi ya mwana bako nyomonde chisimi ya 50,000 ne chiribu bera kwa igoro chipana itoko na chisimi isano abwate 10,000 so ibono tu anore ground tu alwa tanga serikali anane ingiria mangana yo those boys bare Market Plaza na Uhuru Plaza bachunguzwe egera ntuma ita bande nyo kando na ntuma isiba ko tibo bwate nyomba ya bande paka nyomba chona kwazi machine choko revinte bi because ya ina security baka tubwatran ena mbende ya tuare challenge tubwato mo chairman yo chairman yo manna bonya biasara yo teneta banya biasara ntomo manyiti asare tane ko rangali mkutano akwanere abantu banya biasara aba chamber of commerce elinde na baro bato ego fo nenga ngito bwento ko korekera abantu babange bagufamiwa na abantu abangonyara barikire bago gwitini the town bakore biasara pero monta akora ko yenda nyombo ko nyomuntu famiwa ina mbende na algo tebia abantu baita babwate chinyomba condition manya monto kyo condition anya bana benya sole bo condition bana benya sole nyomba ro chinya sole ojo kwira na kon na kumuri no muntu benya sole kindly ente report ngora igo abantu ababwatu baigorerwa mashtaka babe ku prison mumbualia bachenji ndoli kujwanjirana una mona bana bakebaro bala under 18 tuta akwanire tuta musako tukubwatarana nabantu baito be county abana utata bairana chinso bande school chego aba banda manene bakore kwena barumo bwate chinso bamanya town abakoro bwali bairana kabanyome ekina kitu algo saba bano ndoli kujikorara no ndebwensi nali kusaba ngonde bwensi manyete ngano roje oso muntu kakrete muntu utari moronge oso muntu naro utamete because yo bwali boiranire kaindi report yo mwasana chief report yumba community policing tonyo report ito manyo muntu yo iranire wae na rogarire claim ya gorek ya tir asa mono kitutu yeita kanyo mwaro jika kwendelia abantu bawo chetukwa bange bago itukuru kitutu so kitutu yeto ni wate problem then tu ba tenga banta bange ba tamte bairana na December lakini tatu kama nenga kibairanire because kuna bairana claim ya baigoro sana so lena gotanga aba members public members kumara dire umuntu maybe ogushuka ngomuntu tari muya beke report no tole ground mu chief no ale tubwatrane to ko tole ndabango itu na tebanga finance ne bwate problem yaro ko nyana tole na magura bande bane jipipi anya twango sindra jamoja na magoro aba ali ke tare ba gira muntu ke tare to siko nyora resources tobe kabantu baitu ke tare balo sine ngari sine jipipi na bande baltra jamoja na bande baltra jambil ngaketenga na to kaunta bandaba elinde security rane no mo itani ita betu foi kono se tani ita gargo ni geria ne yo entra jambil ne tuka no ne gamana mari baga ba karosinya sola I don't want to mention in kwa na mon lakini ne muroje me ba muroje ne tani ita na kina tanga paka to chama to nga gyama anta ba koraki ne nya sole yo roje tali se dai gusumeku e koru boda ma de Tanzania so go ikando ma tinga gigo ik yo ndune kito tira serikali nene so ime ebuga timu ndebi manyanga why na security ko ngando
una toikaranse twarikire reports minas twabaire igo baise kunye bwati buya nabakonya twakonyire tauni itoiranire una yatakira ko ili kurwari osoke getiki abaragi moino osase kanisa ya Riombati mangana aberega kanaria makongu sana abantu bagwa kimyoraria oturumbo kwa soge chinchio oganda we chimoino yigo soka cyo kifira moino amangana abera makongu garia igo nari gukwana asengencho y'abantu baitu abera bakomia yo tware ko ligenchera tonyaka batoko chama abantu bamento gusiminto etinyaka batoko bwatana nerigi siye itinyaka bekoraka igo twara security marange igo konyoranga abantu abakuruisi ko bamenyete chinyomba cyo komba abantu tamanyeti abantu nyarometa ya mobere batumbaka batano umuntu cyo komba enyomba yomo otuka iga kera koreta abantu baje kurara chinyomba bakomanyeka ngambara byamenyete na baro asengirenga mune inero yagari yachangiro boy because abantu akero bagocha igo turi komanya yoromube noro ryoyo ono nari gusaba abantu baitu ababwate chinyomba cyo gokomba bamenyeti abantu manyanga muntu kyomenyeti na umuntu yekera gocha ne timu yaye abantu ki acha na borobu asengire intu nyariko batokomanya nga yoromo ibino ryoyo no yoromu ya noro ryoyo igo nande nari ko nasense mu ya security bosongo nima etenga murayi ito maziwa onsare nabwa ketomokyo monne sana asegusiye itu korekana ngomarembo rorekane kabisa igo rende nari gusaba nga abantu baitu bagusiye to batusiye abantu ba security to chamo elina lyo marembo ranyaka bagokorekana asenje tajetiamo marembo to kunyaka bagokorekana especially pare kurunyambera tugetare abantu babere bagochererwa roro lakini abantu abo bange bana baitwa na abande na bamenyi abachire gai nango sabaiganga abaibuli bali babwata abana bagibara abana bamasanga bagosoa nyumba na anda abana ababo gaski bagokora sinja abana baichoira abandi babwata bakebisire togote abaibuli bali kuanchirana abantu bamenye chinyomba gaiga bona abange bagoitu bali gocha komenya nyumba sengencho bwo abei jinarengo sabe serikali itana na iyo no go ibo monene no ito yonde onsare masiwa agera to bangere serikali tokore patrol na twaga kore kurukare agera sulusi abantu aba bairanire gega gutugoita abantu andi nanko boli ase pare ya nyankongo tu Winds Park ando jitanje ko be kwororo uno musimi wa kibagendi ata tubika security right esengenje suntekia abeire abantu bachande gite unanjo mukacho nyankongo nondo tubwato bwoba ando especially nyoro botuko katosoka botuko ntubwati bifabyo gosoka botuko asengenje tojo je ntubwati none mbure kare tu especially makori me amatoba ichi igona ngo sabo isiyo boraibwa musimi wa nsare masiwa egere batokonye wetera nyankongo tune community ya nyankongo egera abantu bamenya no more batore tere chibese ega turu tax na bwato montere boyo kanyagende montere boyo agajagasira nera kayana nero ekara enda nera agajakanyirushe turaka kera rushe turaka tukajitoka report police lakini egesiekia awa nyumba 10 na bakorete gasingia sana bakanyibwati baka bakanyora asere akara tuwaji kubwati yabo na babwati te bakabwati gocha mpaka mana baikere te baganda bakakirwesi bakanyaso monto yale ekagara bakanda bakamubwati bakamubwata uko tamane bigibira lakini bakamuwaye senga nde barenge utuko bakamubwata kuri bigoro lakini no mwisho ya karaki bigibira kare katoka twere ni rimbi yamane kyagere bigibira ya to gatia ikire ase mojibo songo atoko ndi aba bisaba ngambi yamano ase gas bakaleta andre nde goro yo webyo weji bigibira bakalente mejande menge kyara dende abora nyoro mwana ochire koiba onyoro itiru so sambiru kwanya kora umwe mwana okalere bobera kinene we komanya ngana magoso yo koiba